Whawhela iatu i le awatele ma le whaaloalo i le maftamai o le mamano lo tātou tuno o i le nei fo i a whiawhi. O le whapoponga masani le nei o le tātou polkalame ua whaingoina o le Lauao Sinasina. E le to e tau la i le mao Sofia i le tāua o le whasoa anai o tautu amo tātou mātua i le nei lava polkalama. O lo tautu fitau whao mo mātou maua i le tele o le tamau ainga i le lātou whasoa i mena tupu le soifuanga ai maiselo lātou soifuanga talavou. Wa o mai mo le nei fo i mai tau. E le whauina le tātou kalama le nei vai aso le lava o lo o ilunga o le nganga ia le tama pensione malolo le sunga i le toina ia Yosia e vile e pei ona ia i le nado vai aso taluai. Le vuela uto e maua i la manoa ia mai fia e whawhelai ia wala o mai mo mai. Whafta iatu le tautua le Tisan Graphic Design le fionga wafsuanga po le tofa tomane lomi ia ma le au whainga aruenga le Tisan mo le langlongoina o le tātou polkalamba le rei. Ia lau sunga le tamato ina pensione ia umai le tofa wa Samoa ma le tapo inga. Ia au le whaowina le tae vai vanga tu lou whawhonga mai le toro. Ia i le tāpol kalamo le Lauao Sinasina ma le nganga whaalalo. Avitai tapuala. Ia. Pe ia fo yon whaiatu taruai. E sisi ar whaamalama ma. Whaasanga atu i le numoni. Tai. Ia mai se fo il nei tae au ro wawa ai atu lava i le usuia o le fono i tia whau. Ia le pa ia na o le malo. Ie. Pa ia fo na o tātu o tunu. Ia e whaatalo whaatu. Tātu e kalesia. I ona tūranga whaalupe lupeina, ia malo lava soifua. Malo fo il tapuai mo le tātou malo, ma ona taurumanga ina ia manuia, lau le fontene u tauwhi lava o lo tātou tau whaisatalo lava ina ia saunga le mū Samoa, le ngata i ona upawhai, ia le wha mai fo i o lo whea ngai me tātou, ia le mātou fo i nā talo, ia manuia le tātou tunu uma, lona malo, ia manuia fo ia e kalesia ke Missionary Samoa alo fatu ile dato Lauao al fontele ia ia la autoina ia mestre loto ofisa i tamalingi alo soifua ia tato to fai fa malo o le fianga fo ia le mafau va vai atu sul tino mai mo mai lo tato todo e pe fa fo ina lava lo malos e lava o fitia o ila pongsa ia a olo o mātau ina tulava. Ia olo o maua lava lo soifua lau le lei. Ma lo le soifua manuia whaaftai u tātou whelai. Tai. Ia ta masa whapau mai le ta whaasoa i le nā vai aso. Ia ua vārefo ngā wā. Ua ese atu Amerika Samoa po tutuila. Tu mai tātou i Samoa nei. Ai sei au mai alo finangalo mai ele tofa tama ona taua tele mena tutupu le kalesia maloto taimi e pe e o mai ma faton flolau ia ma ve ma fetuta ia wa fo de sava linga le kalesia ma le tunu le taimi sa ai mai le fono muli Amerika Samoa i Samoa nei le tali o tuloa ma ese atoi matato a fena fai ia foi tapuala sa uta ua o le fono le na fai savai. Le na awa i atuai Hawaii nei. Ia mai se foi o tauwhina awa i atu foi tuila. Ia mai o le nā tai mua le wa ave savai le fono. Nā lao na ave savai ia au kuso. Ona o le se lau lima sifulu na whailonga ina ole. O le kalesia. Whailonga i savai sa pari ile. Se lau lima sifulu o le kalesia. Ia mau se fono matango fie. O le sauninga i le asa, o le whamantunga. Whai e le whasau sa pali. Le ana lulu o le mafui. Le lulu o le mafui le aso lea. Peise i o se whaali a lia o se meo le atupu. Ia o le fono nana. Se lau tasiva valu o. Le ana fo i mai a mātou i nei. Ia ma vavahe ese mai fo i ma. Ma le matanga luanga tuila ma manua. Masau fo i malalato sa vali i nei. No mai to ina fai au ma ti a konto ina i nei.
ina ua uma mai le fono nai I sa pali na o mai ina ia pipi I atu le matanga luenga Hawaii I le kalesia tutuila leo la amata ona fuafua ia ona fai leo le fono al mato matanga luenga mafurisia e tu mau pe lava Hawaii I ona e kalesia umana iai ile kalesia tele pe ona masani ai malua ia e pe ta iane pe esel fina ngalo al mato toina ia na mafu ai ona faila na fai unga la tuto tasi mato ia o fai unga la na le na te ai mato to ono le fo sa o fa matala taluai e ono fai au e ono mai kalesia ia le fo sa o fa matala taluai le na malanga mai to ino filemoni e sa o ta o taluai sa te fono filemoni le utoina ia e fai lautusi a sili pelilini I le autoina na malanga mai loa le valu lua e wha maonia mātou nei to ono na tutoe o le kalesia Samoa na o le iai pe lava I Hawaii mani ia ua wha pepe atua fo le mātou toina ua le whaia lal tuto tasi e pe ona manatu ai ia ua pipi lo lava I tuila ia ia ona ua o se atu sa no ngata ba ua o foi I Hawaii ma ai se fai sina o fa betalanga ia ua pe o le taimo mo le ua ave sa va I le fono o le ase se va ainga ai meise o fesa auto wa piai ia po afo ni la ngono le aso ma le taimi I le mafutatu le motele sa la fai o se fono matango fie ma o le ala fo le sa o le walu nei le lo matua ia e sa ia ila matatalo ia lofa le atua ma whaopopo mai lo maola e uina o le o ma pensione ia mai a peni na I tausanga se valu ma te ola ai o te mautinoa e to o atu I Savai mo le lua se lau tausanga a se lau lima sefulu tausanga na matou api le ngata ia lao whengai maleata o le toi ina o papali muta Lona fale fonga fale lua nai le tuala I tai o le maoto na matou api ai ia ele ngata I na matou api a pali muta ai o stoi ina sai o si utu ma le lotu o si utu tu sa o lātou na whengai ma mātou I le tausia o mātou stoi ina o lia ina stoi ina o lia ina ma lona fale tua o ruta o ele ngalo le na mafutanga ia o ule mana tua le pe ai o le amataina le fontele ai au mai si utu le pasi matou te taamilo I Savai ia ai o le tangata la na fai matua guide o le tangata ai sai le rumuenga o le tangata e wha matua tua oi fo ile ngol tangata pe ai ngai ele tene le e minstau tupe ia tama fato afe o to ina fato afe o se to ina ia langa kama o le pulu apa o le muenga e o solo ale matou pasi e tuua ia whengai maleatam sa pali anga ia tu le tu mai lea anga I o ia palauli ona fa matala lo lea e fato afe tala o Savai ele se nu ele lo o le matua manai o na ta faunga na faia le to ina o le ina ma fal tua ia ruta mo matou ia ona o tu lole o il tongava o tele matou mapute isia ai faia se matou to ina o peteia fai auto ina le tatalo fa fitai ia mantua la o peteia o le to ina matua sa ia ile mat ai o le ala vai tasil matou ina o pita malai le ia ona fai le o tatalo ma matou fitangisi le vao Savai I mafau I ta faunga nei ia ma le fono le o su I Savai ia na so atoa le motu ia matou o atulo I o le me foi le na fai le elinga ia o ia auto le tene o sina ma le elinga ia on fa pelo le o tapuala
ia o inei na whaiele e lei ngā sina malona ngā luteine. Ia, o na whele lei lo leo moa. Lea na alu sua ngā, e au maise moa o le e lenga. Ia, whai mai kama o whatuafe. Whele lei atua moa inei sa vai. O atua o atu nā lei moa i hoi. Ia, ai o se tā whaonga fia, o se usunga whono fo i fia. I me ngata o le nuo si utu. Ia mai se fo i si toina o pali muta. Ua tu ua le malo i to ina uma. Le ngata ia le ina malfatua. Ia o si toina fo i pali muta. Ia langa le ua tele tau sanga umbawai atu. Talu le fono. O se fono matungu fie. O le mea sa umantau i le asale o le whamantunga ua papa tu i le falsa ua so tuli ua tumu atu al falsa o sa pali. Ia ai sua tu fo i le tapa au fasina e punou i lalo le toina e halu lo no fola e falo lo i lalo le toina. Ia ai lu ma le mafui. Pe ia o se tulanga ese le men tupu. Ia ua mai pe o leo la ma vai ia tatou tuila ma fo ilana. Ia e sala le mena tupu. Le usu le fono le ai sapapali i po wa usu fo le fono ale kalesia. Ta masa tau lo manu ia se fofanga fa pe America Samoa. O lungo fa talanga pe le ni te bi mo atu. Na tau lo manu ia se fa mo fa pe. E le tasi se te mi tapuala. Na tau mawhai e tutuila e fia whaatu sa la tu lava i kalesia. Mani. Ia e mantua e langa o lea sa iai le toina le toina o poa sa teo. Lea sa whaifi au toina i whaleata. I le matanga luanga ma tuia pia o tasi pia. Ia e fifita atu tutuila ma lato mau. O lea solo muli mai lato e whaatu le kalesia i tutuila mamanua. Ia ai whai mai a stoina tutuila mamanua. Ia o le lima le tasi na tātu alu lungai. Ia langa ele mawhai au na whai atu upu whaatoina e na whai posa. Ia e whalongo tuale ele ngata o toi ina whai au. Ia o toi ina fo i te akon toi ina uao. O tamali fo i tutuila. Ia ona toi solo muli mai alea ele tasi sa taimi. Tau whai e tutuila o le i o mai le valu se furu. Ia whaatūla la to e kalesia. Ia e pei o le taimi lava lea o se lau tau sanga. Se lau lima sefuru tau sanga i sa vai. Ia ai o se taimi ua tala whea ngai. E tusa o le mana o tutuila. Lena o mai e ai. Le ito e solo muli a. Whaatūlo lava ia. Kanana fou. Ia mata mai aile kalesia e whaka asa. Ia. Ole. Ie taunu atu la o te bale kalesia masufi lo tō finangalo ia e tō te tū maulava i nei manua tō teanga i mai lava i nei Samoa i sifo. Nā ai lo tō vāma manisio sa kalesia le uanga i America Samoa. Sai ei se whetena inga pe sa whalwhani lava o tō lau whainga luenga e ui ua ese pūlenga o i kalesia. E le eise mea tele na tupu. E iai lava le vā. Na iai lava le vā. E pei lava fo i me len tupu i awao. To e fo i tua le tala i to ina leo posa. Ia. A o leo te masalo po to as fruono tau sanga. O posa na aru e whaatu le lotu Samoa i New Zealand. I le ono tasi ono lua taimina. Ia, sa ta whaalongo e, alu atu tangata i Samoa, o lo na inga lai e le PIPC, e le mawhaiona sa pei sa fōlinga mai il men tupu i New Zealand te le va. A mātou i nei e le ai ase va tele. E ui nau sa u whaamatala atu i le vai aso uma vai. O la au lotu ana mua vai lua. Mana o le isi, se fulu matawhale, mana o isi matawhale lima e tūto tasi mātou. Whaile mena whabelto in. Nau whae tu lola ia i le ai.
Tātou te le tūtou tasi. Au tau le fia i le mele o te whai atua i tū maua tātou i le kalesia. Au atau te o i tūtou tasi. Pipi o e lo lotu i au lotu i au la o anga i atu la manua. Mali la. Ai le se mea tele tapuala i le whapena tupu se misa. Ia. Pe iai se fe ino i tele. Le ai. E le ai se tūlanga whapenana i ai. Tau whai ati ai e kalesia. Ia se vana ngala fo ile mātou lava matanga luenga lea nau maito i ina e toi a fuale tae au. Ia manatua o mātou au lotu e tolu iana ia ile mātou nei pulenga. Whaile mātou whale i mālua masalo po le varu wha, ta siva varu wha, ua fe ese a iai mātou. Lea nāru e sei sata raka. Ian tolu i mātou. Ia sata raka e mo ia fo i ole. O le tutuila le sio na pito. Ia o le teina vainganga fo le sio na pito. Leo o sata raka o le uso ai ono le saile TTC asola. Ia ona ale mai tama o le to fa tu officially va tu le sauna. Ia wa o nei me o fai unga tu lo le upoto ia te au malenga ngana. Ele mfai lava ona fai to te sie e o le tama. Te lo lava na iei le tu ala lo tina. Ele i musu atu le lo matua e. E ave ia lua o nanga wa o le teine manua. Tu lo le tina na ngān wega. Ia, pena i ni mea tupu wa pena. Ia ai tāo fiofi umai lava oe o wa o sa vai. Ia, o teimi ia, mai ai le valu se furu. A mau atu i Samoa, ia matauli o teimi na le iese. Ele iese va le fiti. E o atu a mātou le Hawaii ne ea. Ia i mua tau nuu i le ainga o lo matua i aua. A mau atu nei, au soi fua umai le tina o lepa, ma lo mātutua o le ainga. E whai mai aia i lo mātua. O la ane mea lo te o i pēr i o i mālua, o leo o whai le kalesia kanana fau. Ia, o le teine tutuila o te lei wha malusia fo e māteo atu i o. Mani. O le alava sa ia ua masani foi. Ua masani foi na amata mai ai le fitu tolu o ngā lulue o mai ai le valu se furu. Ia e le ifa malusia lava ia le mātou ainga. Na loto a i le kalesia. Ia mai o le mea foi nā sa ina ua fai foi ma ua matoi ina. Ia sa whaalolungia foi e toi whaletua o toi ina. Ia matai fono le mafutanga tina o le kalesia. Ia matulanga whapena o le mafutanga tina. Ano whaftai. I le whangasolongo le luanganu e. Ia. O le ena maua la vailo finangalo ia tulanga foi o le kalesia. Ia le foi sai aina I whawhita uli na e tā uai te musola. Ia pēla vo tina sa ia pae mauli. Ia e maise lau foi o tutono le kalesia. A le alau mātau, I mena tutupu I nā taimi whātusa I le taimi le nei. I tutono o le fotase kalesia. Le wingan whamtalanga o whawhitauli. Po o toi tutusa le onga na iai, ia mamea wa tutupu I nei taimi. Whātusa lo tu taimi. Ia o teilo lava tapuala e le ai lava se senga tele o ngā luenga. Po Samoa, po Inei, po New Zealand, po ima Australia. E iai lava whawhita uli o le ngā luenga I whenga I pēr. Ai, o mātou nei ngā luenga le sa uta ua I a tangata ina whawaiel lotu. O ni tangata e pefo na uta ua le mātou atu o lai loka mai whalsa. Whai mai le se lotu. Ia ai foi ona o nā taimi o le elei. Ia ta whai au na los furono tausanga. Ele I atua se tōru se furu. Sa vave fo I le o mai o le fia ma le ita. Ia ua wha solo a fo I tangata matua. Ia ua whai ngō fia I fo I o le o halawa wha fia tauri. Ia o te tahau fi fo I o le o se tu alalo atu fo I nā I le o whai ngā luenga o
o fo atu i le ngā luenga. E iai lava whaafitauli o le ngā luenga, i so se mea, a ia wha moe lava i le li. Wha moe i le li malona mana, e fisoa ni mai. Tusa o, peia o le sa uta ua taluai e se furu lua lota usanga, ai whaatau e mātou le fale mo le ngā luenga. Le lava e te tanga i mai o leo te sa wha i e tuai. Ia, valu wha, masalo po le valu lima, valu ono, valu fitu. Ai tu mai le tama o le ami, sa ti akono i nei o si tia e Amerika. E o mai, po le alme matsanga o pea i malua. A leo mai e tawana watu maua, wava noala lato au lotu i le peisi nungai ngo Fort Louis. O le mana o mateo atu e tos ia maho atu e whaiwhi awai ia e peia fo i ona uta ua e ui a fo i na le tele nau ni tupe i nei au lotu i leo sa au lotu fo i e tele ni tangata ia ai ina ua ia langa lea uta ua me leo o le sau le uso lea ia sa au whai atua ia e le ai e malie e le mfano na ma tu ai tu le kalesia ne ia ma tato foi e ia le unga salo unga fonu tu mau ele ma faonta on talu fai au sisi mea a le te fai au i nei i le loto i fale lava na o tato e kalesia ele mfaona ona e alu te malolo e loto i New Zealand po Amerika o la ele au loto te le la o na o ne ya oe ia ona tu ro leo i nei Hawaii ai alu i Amerika. O le lava tu mau lava tatu unga na ele vona. Ai alu te fa malolo ina uma leon tau stanga e te toi fo i mai ai. Toi fo i mai ai e vai le lotu sa e ai. Ole ngā luenga i Samoa nei mamrik Samoa te mai mei pule ngā nuu. Tasi lea whaalangolango manga o le au na le tua. O ala la tu to fai fe so ani le ngā luenga. Ia o le estete o le mano tele. E le ni pūlenga whapea. O fesa to manga iai ma waise fe so ani. I teimi e so wa ai le whai ngā malanga. Ia e meise o le tau mo whai lavai. I le so i fua wha le tino o tangata. Ia ona o le mātou fo i au lotu e leo se au lotu e tō tele ni tangata. Ia, e le tele fo i ni matai. O nai ti a kono lava ia nei ai, ia pe a tele ni matai i se taimi, ia pe lua pe tolu ni nai matai o leo tunu. Ia o matai lava mai a tātou i Samoa i sifo, ia o nisi fo i mai tutui lama manua. Ia al whaalangolo. O to tonu lava o le loto i fale. O le kalesia i le fionga i li tia kono, ia mana ia o hao foi. Ia o ina asa whaalangolango, ia il tau whainga o le ngā luenga. O te le lope na o ta ua tapuala le. Ma malolonga naru i New Zealand le valu. Ia, na mau atu lo lea. Ia, ona o le ainga sa mai ai e lotu pope. Ai o maua ese le mātali mālo. Ia. I toi ina mwhaiwhi aua mai New Zealand. Ia ti ngā lao na mai ai le i lo maa ainga e lotu katoliko Roma. Ia e asi atu ato i ina mwhaiwhi au ma asi atu maa ua. Na maa ole li to whinga mua sa whaipu seisei. I le toi ina whainga me. Ta te la atu i lunga o le me fai ai le lotu ili. Funga whalua le lunga o sa whainga me. Oka e tumu ato o whalsai. I whaiwhi au ma wao Ia na tonu ilo manatu o le a so sa ma au roku i o wa male ki o mai. Foi le wa tau latu i o le mautu au lotu to tele. Ia a le whare lave o ma ua. Na vatu le ma whanau e tolu. Ia, taimi na onga i le korisi i mangele
le tama matua ia ma o nga fo i listo ruai e uma le tolu masina ia o tu sa e tasi le masina i o ai vala au tu loa ia le matua o filia rico ia o maliu le matua to ina i le valu le ia mataulia walu ese nei sa tauraka ia ai toi o au le toi ia na o toi fo i mai ai le maliu le matua ina ia o fo i mai la ai fai mai toi ina le pulenga lai o uma le maliu le matua ina fai mai ia se fa mal mo se esu mai o le fai to finga ta to fai au ma o tanga luenga ia na o lo tu lo le ia fai mai toi ina su al matua ina ia au fai atu ia le ai la ngale o ke malolo ma le me na le me ata le pulenga le ia tanga luenga ia langa wa mana o fo ma to ina ia matau o ia sa to ina le pulenga la ia wa tau na avatu ia fa ma ni o ia le wa la atu lunga su tu langa to ina fa tonu le o maliu ai mana o fo la to ina ia avatu ia mal su ia mal to ina ia na fa to ale ia e pule ala sunga to ina langa to ina le to le o mtanga luenga e fai alo fina ngalo e leo te fai atu langa o leo te malolo ia ona fai ia leo le ai ole mali e tapuala o le na mea awa o la esa fai mai lunga ia le to ina la lea ma le sunga ro pati o le fai lau tusi a le taime na tusa walu ese fo ile le to ina le sa to ina i o la to fo ife ese to e lua e kare si o le pulema la to e lua matou tu sa e fa ia falesaole o mtanga luanga ia wa sa fa mai nei lunga to ina mal fa lotus na o fa fa au le sa fa ia tu lalo ma of so soni ia o fese me o fa ma ni lo to ina ia o so son na paual nei to ina e sa fa mai lunga to ina to tasi mal fa au to tasi au de te sa fa ia tu lalo ai fa ma ni au so sani lo to ina o te e fo ila malo lo ta puana o to ina o to fo in New Zealand o lo tu o le au fa au to ina ia au ese fo ile tu langa ile vai mai ale kalesia in New Zealand lo to fo ia tu o ito to ina o le fono na le valu tu sa to a maua le o wa vano te la ungai i se lotu ia o lo foi o le pelie le maua so wa vano mo mali o le vano te fai se lotu i le sa o tal fale utina o inana o tai ele le lotu ia ma mai a foi mai ai New Zealand ma atu il mato o foi pese sto ino poasa ia fai atu se fa mo le fai o lotu i malua ia na lotu il pasi e vatu ele o foi pese ma pese la o lotu o le lotu mua ia o le fo o to ina ia ona o lotu lo le ile fono mua le o to ina na fai tamalingi al taime nao o lo ti a konto ina mai malua to ina nonu malo ia to fara pe ia o taime nao o le lava o le ile maota o le fonga fitalai nonu malo au taime fo ina ta puala o te lotu le o to ina te le lope sa fantala mua o yel to ino va ai o yel to ino polata i va fosi to ti a konto ina i farata ya o le malo longa foi la o malo le fono le to ina ma o i lo masto ina no malo le ngo lisi na o malo na tali nei mua la o le fai au sai lo to tu o Danielu Amosa Danielu Amosa manonu malo na o mai masalo po le fitu na o mai le fitu valu o le so nga tu pe a onga fata itaias al tato e kalesia le na fai la onga fata itaia a Danielu o awala lo nga tu pe la le na o mai nonu malo ai le la o mato e fitau nonu malo le autoina fai mai ia nonu malo amu ia oe ia fa tama o la me amu ia ai foi me ke fiu e ko inga ia ai sa o sto ino no malo
mai ai le valu. Se ia o ai na ma pensione. Toi titia fast food tau sanga o toi ina tapua. Toi na whātonu. Ia, ma komiti whātonu foi. Ma toi ina whātonu ina o mariur ma toi ina soile. Ile iwa fitu. Ia, ai le whāpeo ai foi taimi EFKS ai foi mātou ma mātou whaiwhao. Ia o whai atu se ele tai o fia toi ina. E te toi masalo foi o se upu foi le mo la fai ngalunga fai au na o fai atua ia fai au ele tai o fia toi ina e te toi ina ai lau o lotu o le toi ina o le lotu e te vai le ia to finga le to tapuala fa tai o to fia ma ua fa to fast food dua o tau sanga ia o ai pensione fit fulu pena ia se o ngā mo le autoina ia e whaftai le tua en tō whinga. Malo, whaftai. Te mao no le ua, tūlai mai le tātai mi ua, mai ala tātai mi whātulangaina, ia ai whamawina lava le ngang whaftai. Na tu lava o lo o tele le te mao ai ngai whasoa, ia matufa mai. O le a tuli tā mai le tunu o le sivaenga o le tāpol kalamu. Ia le ase ea tūlo lo toi whale. Tatal no ai ma o mai ia ma se o la vai na fa mai ala tapol kalame ai fa ma wina lang fa aftai mo le vaenga le rei le o ia le fa soa fa aftai atu tu ale ti san ka design mo le lang lang wina tan club le rei o le Lauao Sinasina tu ta mai va spo fa o le sa no ngal te ma pensione malo malo le sunga e o sia e vile manuteleina la fa so ngal ne fiafi fa soi foia